Qırımtatar tilinde sevimli sözüñiz? Qırım! Qırım bizim içün er şeyimiz, milletimiz, Vatanımız, er bir qırımtatarınıñ kelecegi. Qırımtatarcağa keçmek içün neden başlamaq kerek? Laf etmek ve ögrenmek. Yalıboy, çöl ya da Ortayolaq? Tamırlarım Bağçasaraydan olğanı içün, elbette, Ortayolaq. Bu şivede eñ külünçli ibare. Bizde, bizge, biz deyler. Sizde, bizge, ne deyler? Ana tilimizde eñ sıq rastkelgen hatalar. Sizge de sağ oluñız. Sen anaña ya da babaña pek oqşaysıñ, oqşaysıñ, sipamaq demek. Mülkiyet yalğamalarında pek çoq hatalar ola. Amma halqımız tilimizni yaramay bilgen taqdirde, hatalarnen olsa bile laf eteyik, yavaş-yavaş bu hatalar tüzelir. Qırımtatarca sögünesiñizmi? Nasıl sözlernen? Sögünmege pek sevmeyim, amma dümen başında kimerde sögünem. Bizde sögüşler ve küfür sözler bar. Sögüşler, tentek, budala, ahmaq, cinabetin balası. Yani bizim sögüşlerimiz bayağı çoq. Qırımtatarca laf et, çünki. Bu bizim ana tilimiz.